Good morning, Karelian. Welcome iti daytoy verse by verse exposition tayo. Iti libro iti Roma. We thank the Lord. Ada tayon iti panagdalyasat tayo iti Roma, utso, 29, hingga iti 30. So dahil iti may nga, dahil chapter nga dito iti may nga kaimportantiyan na unay. Although importante amin in the Bible. But the highlights iti Christianity ket na iplastar dito'y libro iti Roma utso. There was a time iti tiyempo iti Puritan preachers, dagiti defenders iti faith iti mununa, iti Puritans. There was a time nga dating a verse ket it was a very very important nga verse nga masapul dagiti Kristiyano nga mawatan. And kinagpaisuan na in kastada, binirngasan na iti versikulo 29 or iti 30, iti the golden chain of salvation. It is a golden, kapusta na hanga sinsinan. It is a very valuable verse. Hanga basta-basta matukol, kapusta it is made by God. And they call it golden chain, kapus iti panakikinuniktar na. So there is a connection tunggal may sa habang adadalom. So dahil ti rason no ape ko na nga kawar, nabalitukan nga kawar iti panakaisalakan. So that was the value iti adalan tayo iti verse 29 and 30. Halos we thank the Lord nga makikita tayo iti kinabaknang iti dating nga bersikulo. Nung kitaan tayo iti napalabas, tinalantan ni Apostol Pablo iti kuna tayo iti paadas nga dumalan dagiti anak ti Dios. Haan nga inlemang na Apostol Pablo iti kinagpaiso nga iti panagbaling nga Kristiyano ket deta ti panagbiag iti padas ken rigat. Awan iti sugar coating nga napasamak kanya na. Ti panagkasabarat na may lemlemang dagiti. Gas pasta dagiti daduma tapno patsinda ni Jesucristo ti biagda. May ket ilemang da iti reality Christianity, iti bendisyon. Kahit mo kadi nga mabendisyon natin biyag mo. Kahit mo kadi nga natalgod nga awang problema. Those were the highlights iti dating ministry, iti panawan tayo. And the reality, iti hatred, iti lubong. The reality, iti hatred, iti kakaruba. The reality, iti hatred, iti jablo, nga siya ka ti kagurgura na iti lubong, ambunan na ka ti demonyo, kung iti jablo. It is hidden, na ilamang. Kapusta ko na da, na ibagato'y tagpaiso kanya da, offensive awan ti mamati nga dagos. Well kanyak, di jay ti maysa nga hako kayat, panang ut-uto di jay. That is one way nga alilawom iti tao, tapno adulang ti sumurot kanya nga in the name of many followers, you hide the truth by hiding it. Iti lupot, iti binbindisyon lang, kanragragsak lang, iti biag ti Kristyano. But the reality, iti padas, iti panagbaling nga Kristyano. So that was the highlight na Apostol Pablo ngayon parwar na ti Roma utso. Nang ti diferensya, kalpasan ngayon parwar na di ay haan tayo nga pimpiman nga anak ti Diyos. Kinagpaison na iti padas nga umay, nga madamot ti konsolasyon, iti likodan iti padas. Isu di inadal tayo iti verse 28 nga all things work together for good. Amin dagiti nga padas nga lumablabas kung dumaldalan kada tayo. Aday tinapintas nga purpose kung panggap iti Dios. Kasla di ilustrasyon tayo nga naabol na kita dagay string, dagay tali nga nagdiridiritso amin ijay machine iti pag-abulan nga aday iti every single nga tali dagita pag-abol nga diay nga makina it will produce iti napintas nga floor mat, napintas nga ulas, napintas nga wall decoration nga mat. So that is the value iti kunatayo nga, the konsolasyon iti kunatayo nga panagbalin nga anak ti Dios iti likudan iti realidad iti padas. Itata hanlang nga di ay apay hanyo kadi nga amu da kayo nga anak iti Dios. Napatag kayo ti sanguanan iti Dios. Napatag kayo gapusta idi pa ilang kinagpaisuan na iti panang ipatag iti Diyos kada kayo hanlang ay tata. Hanyo kadi nga mo nga uray pay sakbay nga naaramid iti lubong.
sakbay nga na yan ka amuda ka iti Diyos kun inikan na ka iti special nga atensyon. Sa salita na dagiti Kristiyano dito naglagi po nyo rito Di konteksto na rito it is referring to the Christians already. So the verse 28 the we nga di ay it is referred to the Christians. Kunana dito verse 29 for whom he did foreknow, kahit kung nga maawatan nyo nga iti sangwanan ni Diyos he had foreknown you. Amo na nga napatag kayo iti sangwanan ni Diyos. Amoy na apeng all things work together for good kara kayong anak ni Diyos. Gapus tayong gana idi umuna da kayo itinangitadan iti Apo iti special nga atensyon na. The word nga foreknow nga di ay kuna nga di before pa lang nga narami ti amin amon iti Diyos kanin simpana iti relasyon na kanyang. Ada iti definition nga may isang definition tata nga kahit nasawan gapusta nakita iti Diyos nga inawat mo iso na nga manubot kan mangisalakan mo gapusta from eternity past ket nakita na nga inawat mo ni Kristo Jesus nga manubot kan mangisalakan mo iti napasamak pinili na ka. So diya iti may isang nga teorya may isang nga positional stand iti na ito foreknow nga dito kanyak nabayag nga tawon kasi ipanakawat ko and I came to realize napanpan do kadadalop no kasya iti basis iti Diyos nga insimpa iti Diyos inted na atensyon na kada tayo pinili na tayo iti Diyos gapusta nakita na nga umawat tayo rumrumwar nga iti basis iti Diyos iti panang pili na kada tayo panang ited na iti relasyon kada tayo nga ikat gapusti effort mo. Adipay anya nga iti definition di grace. Muna, nadadaalan di definition iti grace nga not of works. Awan ti naramid mo. Makadua, ilaslastog na nga adagayam ti mabalam ti panakaisalakan mo. Nga by works. Implying iti Diyos nagdipindar iti Diyos kanyam. Kasla nga rumruman nga nangat nga to kamatan no iti Diyos. Nga iti agururay iti desisyon mo iti Diyos. Nga kasla rumruman awan ti sovereignty iti Diyos over iti tao. Kasla nga agururay lang nga hanyapin nga ti kasta ti tao. Ay kasi sige kasi nga ti kasta kas agdipdipindar iti Diyos iti aramidan iti tao iti sumangwanan. So it violates the sovereignty iti Diyos. Which later on, I came to recant di nga stand. Iti makitak na iti foreknow nga dito, nalalawag nga kastoy. The word nga, no, kat na sa one kat, hanlang nga knowledge. No, kung na nga foreknow, it implies naunag nga relasyon, espesyal nga relasyon. Kahit na nga sa one, before iti lubong, insaad iti Diyos, iti pinanunot nan nga, maikan ka iti relasyon kanyanan. Dahil nga rumumari, di pa nagpili iti Diyos. Kahit nangasawanhan namin nga tao, kat naikan ti pribiliyo nga dito Ada lang di sumagmamano nga tao nga ito na iti espesyal nga atensyon na nga masagrap da iti espesyal nga relasyon iti Apo. Dahil di ko na tayo nga sovereignty iti Diyos. Intimate nga relasyon. Hanlang nga knowledge, ti kuno na jay. Nausar da ito nga word mo't lang di chimpo ni Adan kini Eva, and Adam knew his wife. Hanlang ako na nga nakiam amu ni Adan kini Eva, kat iti si marunon, naskub ni Eva. When di chimpo iti Old Testament, halos parehas da ito know ito nga nausar ti Roma 8:29, kan di chimpo ni Adam nga, and Adam knew his wife, kato sa one, adati intimate nga relasyon da. Naunag nga relasyon nga agasawa nga napasamak kanya da. Nga duwa, nga nagbunga di relasyon da nga diay iti anak. Iti sangwanan iti Diyos, na usar di nga word, nga kuna na nga iti Diyos, nangarami di suna, iti napintas nga relasyon kada tayo. Insaad na, itirik na kadak tayo. Sino dagiyay? We nga dahito nga sarsaritan na, referring kadagiti Christians. And who are these we nga sarsaritan na?
dagiti napili iti sangwanan iti Dios nga inted na iti special nga atensyon nga isuda katag benepisyo iti parabol iti Dios. Ang kaning unfair di jay nga datayo lang tinaykan iti special nga atensyon. Adi ba kada kayo? No agbibirok na iti fair nga panang-assess iti Dios, nobody is deserving iti salvation. Nalawag di ay? Nobody is deserving. Tano ko na nga bibiro kam tayo iti fairness iti Dios, ti holiness kan justice na. Amin nga tao, nobody deserves salvation. Amin nga tao, mauyos tayo iti impyerno. Namgapos tayo iti Dios, iti part na, kat ada iti graciousness na, hana nga itulok nga sapasap nga amin nga tao kat marusa. In-extend na iti grace na, kadag iti daduma, haan nga amin, in-extend na ti grace na ti daduma kat hanan nga pinili suda. Kastoy, dengan yung mananatit, abnohan na kayo man nga mayawan. Kaya't iti Diyos, kaya't payman iti Diyos nga isalakan iti tao, namhan nga mabalin. Ada na iti verses iti Ezekiel nga kunana, nagsakit tirik na iti Diyos nga mawibuya na iti maysa nga tao nga matmatay, nga iti bagsak na katukom iti impyerno. And that is right. Do you think agragragsak iti Diyos nga iti tao kat dumteng ti chimpo ti panakatay na kat bagsak na kat impyerno? Nasakit tirik na na. Nasakit itirik na na. Nagdagsan itirik na iti Diyos. Ngaron, apay nga nga pinili suna. Nadagsan mo lang yung tirik na na. Napay lang yung pinili. Tatno nga problema isuna. Kasto iti problema. No sa pasap nga isalakan na ti amin nga tao. Ti mapasama kat kastoy. Awanan ti makom iti impyerno. Makalakan iti panakaisalakan iti amin nga tao. Nang tinakkel nga problema. Mamantyaan iti holiness iti Diyos. Nga hana nga inimplementar iti justice iti tao. In other words, agbasol ti Diyos iti bagina nga justice. Agbasol iso na ti justisya na, agbasol iso na ti holiness na, agbasol iso na ti righteousness na, agapustahan na nga dinusa iti basol. And that will be a big, big problem. Iso nga kunay di Bible, nasakit itirik na na. Kaya't na nga isalakan isuda, namhan nga mabalin. Gapustan waramidin na diyay. Matinag isuna, iti panagbasol na, iti bagina. Katahan nga mabalin diyay. Ti panakaawat da, agkatawa iti Diyos nga iti tao, katahan nga pinili ti dadumahaan. Nasakit tirik na na diyay. Nadagsan iti na na. Iti yamanan tayo lang. Out kadag iti aming nga tao. Hana nga indiritso iti dusa ti tao ti impyerno. Adaya ko natin nga grace. Nga part nga kaugal iti Diyos. Nga hana nga sa pasap nga dusan ti tayo kan na tinamnamay ti daduma. Nire daduma, dinapsanan. The election nga word is a special term used para kadagiti nang itodan na iti affection na. Haan na nga inusar ti word nga election nga nagpili mat isuna iti ibelang na iti impyerno. Haan nga makita diay. Isu nga, iti Bible, careful iti panangusan ni Pablo. There is no word nga pinili na apo iti salakan na and pinili na mo iti impyerno. Gumapan iti impyerno. Or the term tatangarin mo, double jeopardy. Haan nga biblical diay. Awan di Bible diay. The Bible just called them reprobates. Kahit nasa di reprobate, narabsan iti parabol iti Diyos. Gapustan mo, amin dagito kat isalakan tayo. Matinag tayo, matinag iti Diyos, iti basol. Nagbasol iso na, iti sarili na, kahustisya. And it will disqualify Him as a holy, perfect God. So nga maawatan nyo diay. Dahil tayo iti first nga kawar, nga kat kung adalan tayo. Kunak na mabaling adalan tayo timamit minsan. I think may mesano sagsagaysahan tayo kay kawar nga diay. The first nga naalal tayo, the foreknown. Nga gyaman tayo. Tirasun gayam no apay nga nagbaling ka Kristiyano.
Kathan nga gapusta si kati nagdesisyon. Iti Diyos, iti puon na ti panagbalin nga Kristyano. Isuna ti rason no apay nga naisalakan ka. Kan apay nga nagbaling anak ka. Apay nga ti daduma, kathan nga tinignay. Kat sika kat natignay kan ekang kati panakawat. Gapus gayam iti Diyos. Adalan tento di sumarsarunong nga words, they the golden chain of salvation later on. Blessed day, Kaya. God bless you.